Continuamos con Ricardo Flecha. Ricardo Flecha Hermosa, cantante, nació el 22 de diciembre de 1961. Ricardo Flecha, cantautor paraguayo, inicia públicamente su carrera en 1980 con el grupo Juglares, que luego en el 84 se dividió. En el 85 formó su propio grupo, nuestro querido Ricardo, el grupo Ñamandú, con Alejandro Chondi Paredes y César Cataldo. Su mayor mérito se centra en el rescate de temas tradicionales de la música paraguaya, principalmente de la tradición campesina, incursionando también en diversas formas musicales como jazz y fusión. Desde 1998 actúa principalmente como solista y acompaña a varios artistas internacionales en sus presentaciones en Paraguay. La mayoría de las obras que interpreta Ricardo Flecha engloban a José Asunción Flores, Elvio Romero, Félix de Guarania, Carmen Soler, Augusto Roa Bastos, Emiliano R. Fernández, Agustín Barbosa, Teodoro S. Monteloz. También interpreta obras de sus contemporáneos como Maneco Galeano, Carlos Noguera, Jorge Kraus, Alberto Rodas, Emilio Pérez Chávez, Rolando Chaparro, Alejandrino Paredes, entre otros. Como parte de su repertorio de obras extranjeras, tenemos algunas de Teresa Parodi, Jairo, Víctor Heredia, Rubén Blades, Jaime Ross, Chico Buarque, Chabuca Granda, Silvio Rodríguez, Pablo Milanés, Vicente Feliú, Víctor Jara, Astor Piazzolla y Mercedes Sosa, por citar algunos. Vamos con Ricardo Flecha. Primeramente, Happy Lincho, de Teodoro S. Monjelos y Toledo Núñez. Y luego, Mi País, de Hugo Ferreira. I'm
na yuse tuya mombre boca wia ime ambrasi ake ya kagwe ka awu hanyo pona oi memma poku oi kobe akoshe tu pasmi kunyako wapi sarai rollo al puente no guaré tarde.
pierde. Mientras se hace tarde.